K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ naˆ sheˍ mehˍ. Ponˬ laˬ taˍ ve 10 ha pa 29 nyi htaˇ, คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la taˍ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ 10 hk'awˇ chaw ceuˬ leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ baꞈ te tuˬ awˬ pon สัญชาติ loˍ-a ve maw jaˇ-oˬ ve laiˉ g'aˇ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ law k'o, baꞈ te piˇ k'ai tuˬ ve สัญชาติ lawˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ yehˇ maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ สัญชาติ piˇ maˇ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ te piˇ ve hpawˇ yehˇ ve awˬ yanˇ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te piˇ peuˬ k'ai tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, a shu a shu teˇ hpaˍ awˬ sehˉ hiˉ meunˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ moˍ lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ ceˇ. Leh le 19 chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, leh le ทะเบียนสำรวจ k'uˉ awˬ hk'aw lo สำรวจ htaˇ awˬ meh cawˬ leh หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Awˬ lawn teˇ moˍ หมายเลข 6 teˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui บัตรประจำตัว หมายเลข 6 awˬ lawn teˇ mehˆ cawˬ ve chaw teˇ moˍ ceˇ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ หมายเลข 0 teˇ moˍ ceˇ. Peuˬ taˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ หมายเลข 89 teˇ moˍ ceˇ. Te leh kaꞈ หมายเลข 00 teˇ moˍ kaꞈ ceˇ mehˍ. Nawˬ hui ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ leh, le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 15 hk'awꞈ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le อำเภอ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh, baꞈ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ hpawˇ k'awꞈ hto laˇ ve lehˬ, teˇ kaˬ kaˬ law k'o le, อำเภอ teˇ kaˬ kaˬ law k'o, กระทรวงมหาดไทย hpawˇ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh maˇ teꞈ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh, liꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la leh, baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn hk'aˆ sheh geh awˬ caˉ daꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le น้องเขียว hpawˇ moˍ 12 ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว hpawˇ ve ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน le ประยูร k'oˆ ve yawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le น้องเขียว hpawˇ chehˇ-a ve moˍ 12 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ หมายเลข 6 teˇ moˍ, หมายเลข 0 teˇ moˍ, หมายเลข 89 leh le หมายเลข 00 cawˬ taˍ ve chi teˇ moˍ lehˬ, ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน geh lo haˆ ca รายงานตัว laˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui กระทรวงมหาดไทย hpawˇ อำเภอเชียงดาว hpawˇ liꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ baꞈ te piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gaˬ la-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ น้องเขียว moˍ 12 le ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว hpawˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประยูร geh awˬ haˆ ca รายงานตัว laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประยูร le moˍ 12 น้องเขียว ve kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lo uˉ peunˍ taˍ ve paw lonˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ca na-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ ราชการ geh lo liꞈ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, le paw lonˉ geh awˬ k'ai ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o paw lonˉ teˇ hpaˍ paoˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a na ve yoˬ. Hk'e te leh le paw lonˉ aꞈ g'a na ve yoˬ. Le hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve peuˬ aˉ leh a hpuˇ awˬ k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le baꞈ piˇ k'ai tuˬ, สัญชาติ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a g'aꞈ na ve yoˬ. Le sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o baꞈ te ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le baꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ shu Htaiˇ chaw maˇ shawˍ laˇ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ la peuˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw lo uˉ peunˍ taˍ ve paw lonˉ le geh awˬ k'ai leh ca na nyi mehˍ. Peuˬ aˉ law k'o a hpuˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a ca na-e ve yoˬ. Le chi kaꞈ baꞈ te ve hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na g'a ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teꞈ chiˉ baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hui kaꞈ baꞈ g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ moˍ law k'o maˇ heˆ heˆ mehˍ le. บัตรแรงงานต่างด้าว teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chehˇ laˬ maw jaˇ oˬ ve 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hk'e te leh ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. Awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ ve awˬ meh ระบบ le กระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง awˬ hk'aw lo ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ maˇ cawˬ law k'o, lawˬ maˇ g'a heˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ce aˉ ve teˇ moˍ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ ve aꞈ g'a k'awꞈ lawˬ a ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo สำรวจ leh awˬ meh cawˬ leh le หมายเลขประจำตัว 13 mehˆ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn tehꞈ dawˇ ve law k'o le, caˉ htaꞈ caˉ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ leh le awˬ bon g'a maˇ g'a ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.